Sou, moien zu dësem neie Video. Haut si mer jo den éischten Advent an ech hu mer geduecht, dass ech lo zu all Sonnden, wou eben en neien Advent derbäi kënnt, also ëmmer zweeten Advent, drëtten Advent, maan ech einfach e Video, wou ech e bëssen hei vu mengem Liblingsspill Heroes of the Storm spillen an jo, mir si Sonndes moies, ech sinn nach e bësse verpennt. Jo, also lescht Woch hat ech jo och schonn esou e Video eropgelueden, wou ech eng Partie gespillt hunn. Jo, dës Woch maan ech rëm dat selwecht. Jo, ech mengen dat geet am séiersten, bockt och zimlech. Firwat soll een et dann net maan? Bon, dës Woch ass nach ëmmer de selwechte Modus hei beim Heldenchaos wéi lescht Woch. Ech mengen, also si hunn dat op zwou Woche gemaach an ech mengen, si hunn dat eebe sou gemaach, well dat en zimlech opwännege Modus war an, oh, warscheinlech och zimlech coole Modus. Also ech fannen zimlech cool. Wéi gesot, als Verteideger ass et wierklech schwéier ze gewannen, menger Meenung no. Als Ugräifer fannen ech et méi einfach. Bon. Mee gutt, dat dat hänkt och halt ëmmer vun de Géigner of a vun der Equipe an vun den Helden déi ee kritt. Dat variéiert ëmmer esou. Jo. Bon, kéint elo och mol lass goen. Jo, voilà. Bon. Ech huelen hei ganz kloer den, uh lo weess ech net, den ETC oder de Leorwick. Hm ass schwéier dat do. Ha ech huelen den ETC. Oh coole Skin. Da kritt ee jo ëmmer sou random Skin. Ui deen huet zwar och e coole Skin hei. Sou donkel an nach mat Move derbäi. De Gul'dan. De Kleiner hu mer och derbäi. Ech froe mech wéi deen op Englesch heescht, de Kleiner. Kéint een eng Kéier googele goen. Oh ech hoffen et blockt net souvill. Lescht Woch ass et jo nach gaang. Ähm, jo gutt, et war zwar och bei puer Stelle wou et e bësse méi kritesch gouf, zemools a sou Teamfights, mee gutt, et ass awer nach gaang. Okay, hei kommen se och schon. Uah. Okay, huet mein Ulti lo wierklech net funkt funktionéiert. Wat leeft? Wou sinn ech? Wou zum Däiwel sinn ech? Hä? Okay, ech war grad komplett verwirrt, well et huet mega geblockt wéi lo grad. An ech hu guer net méi gesi wou ech war. Well ech wollt mäin Ulti maachen, ech hat och geduecht dat géing funktionéieren an dann ass de Malfurion komm an huet mech einfach komplett gefickt. Okay, ech mengen do hunn ech ganz gutt gestunt. Komm déi Bitch wäerte mer dach kréien. Gutt. Bon ech mengen soulaang déi dout sinn, ginn ech e bëssen hier an d'Déngen hei fécken. Well wann si deen net méi hunn, da mussen se ëmmer zeréck op d'Base goen an dat ass natierlech mies. A lo muss ech awer bougen. Oder? Ja, et sinn nach zwee dout. Ech kéint dru goen. Uh, nee, ech ginn hëllefen. Vun hannen. Jo, vun hannen. Okay, nee, lo ginn ech. 36 Prozent a mir hunn eng Kugel. Oh, lo wäerte mer elo ofkratzen. Ech probéieren ze hëllefen. Huet kee Wäert. Ui, dat huet dee gutt gemaach. Ah, ech gi mol bei den Heilbohnen. Ist zwar elo net sou kritesch, mee mäi Mana ass och sou lues fortgaang. Eieiei, lo muss ech hei awer raus. Oh, dat wier elo net. Ech weess net, soll ech hëllefe goen? Bon, ech sammelen déi Dénger mol. Ech mengen, et gëtt sou lues Zäit. Bei 58 Prozent, mir hunn der grad zwou. Okay, elo entsteet. Gutt, dat ass da schonn e bëssen onfair, dat hei. Dat gëtt jo direkt op eiser Säit gespawnt, sou. Well do keng Sau déi iergendeppes hätt kéinte man. Okay, ech probéieren ze hëllefen. What the fuck? Okay, do muss mer bougen. Lo musse mer bougen. Lo si mer all dout. Oh mein Gott, ech muss heraus. Ah, et leeft. Ech konnt mäin Ulti bis elo nach net gutt asetzen. Oh, fick. Oh mein Gott, et blockt, et blockt, okay. Okay. Ja, dat war och schon mal der Partie. Ja, 3 Minuten zum Schluss äh, war du bëssen ähm, ja, wéi soll ech soen, ass bemol séier gaang. Mir goufen zwar zum Schluss mengen ech esou gutt wéi all gekillt, mee do war nach een deen huet seng Kugel ofginn, ech mengen dat war uewen bei enger Kanoun an dann hu mer och scho gewonn. Jo also esou eng Partie ka kann ganz séier goen, mee gutt. Jo dat war et dann och scho mam éischten Adventsvideo. Mir gesinn eis dann nächst Woch Sonnde beim zweeten Adventsvideo an jo bis dann.